Langsung aja kali ya, nggak usah pakai lama. Gue comot dulu. Ada sausnya guys. Pakai timun.